Пурне те сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян пӗчӗк тата вӑтам предприятисен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗ. Канашлура иртнӗ ҫула пӗтӗмлетрӗҫ тата кӑҫалхи тӗллевсене палӑртрӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ пӗчӗк тата вӑтам бизнеса аталантаракансене патшалӑхӑн пур енлӗн пулӑшмаллине, вӗсен ӗҫ-хӗлне лайӑхлатма паха условисем туса памаллине каларӗ. Предпринимательсен ӗҫне хальхи вӑхӑтра нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем те ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Михаил Игнатьев ку енӗпе малашне те тӑрӑшас пирки каларӗ. Ял тӑрӑхӗсенче те ҫакнашкал центрсем хута кайӗҫ. Вӗсем модельлӗ библиотекӑсем ҫумӗнче уҫӑлмалла. Экономика министрӗ Владимир Аврелькин пӗчӗк тата вӑтам бизнес республикӑра лайӑх аталаннине асӑнчӗ. Пӗлтӗр предпринимательсен йышӗ пысӑкланнӑ, виҫӗм ҫулхинчен 3% ӳснӗ. Ҫавна май вӗсем бюджета унчченхинчен 10% ытларах налук хывнӑ. Производство калӑпӑшне кӑҫал пысӑклатма шутлаҫҫӗ. Туса илнӗ продукцие урӑх ҫӗршывсене сутассине лайӑхлатмалла. Республика хӑвачӗпе паллаштаракан 31 мероприяти йӗркелемелле. Предприятире тӑрӑшакансен пӗлӗвне ӳстерес тӗлӗшпе те ӗҫлӗҫ. Тӗллеве пурнӑҫлама бюджетран укҫа уйӑрма шутлаҫҫӗ. Ӗҫ укҫине ӳстерес енӗпе йышӑнусем тумалла. Оборудовани туяннӑ тӑкаксене саплаштарма пулӑшмалла. Йывӑрлӑхсем пирки те калаҫрӗҫ канашлура. 2010-мӗш ҫулта, сӑмахран, Чӑваш Енре Магнит суту-илӳ сечӗн 48 лавкки ӗҫленӗ. Унтанпа вӗсен йышӗ самай пысӑкланнӑ, халӗ 93-е ҫитнӗ. Анчах лавккасенче хамӑр тӑрӑхра туса кӑларакан алкоголь продукцине сутманпа пӗрех. Сентресем ҫине кӑларса хуракан тавар калӑпӑшӗ ҫулсерен пӗчӗкленсех пырать. Ҫитменлӗхе пӗтерме ыйтрӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑн пекех суя эрех сутнӑ тӗслӗхсене пӗтермеллине, ҫур литр хаяр эрех хакӗ 190 тенкӗрен кая мар пулмаллине каларӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнес ертӳҫисем те сӑмах илчӗҫ. «Строймаш» пӗрлешӳ директорӗ Валерий Потапов предприяти 2008-мӗш ҫултанпа ҫӗнӗлле ӗҫленине пӗлтерчӗ. Кризиса пула чылай йышӑнӑва урӑхлатма тивнӗ вӗсен. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ оборудовани туяннӑ май предприяти хӑйӗн хӑватне самай ӳстернӗ. Ҫавна май иртнӗ ҫул республика бюджетне налук шучӗпе 56 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Предприятире тӑрӑшакансен вӑтам ӗҫ укҫи 19 пин тенкӗрен 31 пин тенке ҫитнӗ. Хӑш-пӗр ертӳҫӗ патшалӑхран ытларах пулӑшу кӗтет. Ҫӗр лаптӑкӗпе ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсем те пур. Вӑрнар тӑрӑхӗнче пурӑнакан Анфиса Яковлева 2005-мӗш ҫулта харпӑр хӑй ӗҫне йӗркелеме шутланӑ. Сегор Стекло пӗрлешӳ халӗ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Районта лайӑх аталанса пыракан предприятисен йышне кӗрет. Хальхи унта тӑватӑ ҫын ҫеҫ ӗҫлет. Пӗлтӗр предприяти 3 миллиона яхӑн тенкӗ тупӑш илнӗ. Чи малтанах эпир кантӑксенче, ҫав рамӑсенче стеклосем улӑштарса ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ун хыҫҫӑн рамӑсем тума пуҫларӑмӑр, йывӑҫ рамӑсем халӑх ыйтнӑ пирки. Ун хыҫҫӑн паянхи куна эпир пластик кантӑксем те лартатпӑр, стеклопакетсем те тӑватпӑр. Унсӑр пуҫне квартирсенче халь пурте илемлӗ пурӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Эпир куҫкӗски, зеркало тетпӗр ӗнтӗ, куҫкӗскипе те ӗҫлетпӗр. Анфиса Яковлевна кӑҫал ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме шутлать. Ҫавна май ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсене йӗркелесшӗн. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Кӳкеҫре савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Чӑваш Енӗн пӗрремӗш ҫар комиссарне Иван Ефимова халалланӑ асӑну хӑмине уҫрӗҫ. Ӑна ҫар комиссариачӗн Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районсенчи уйрӑмӗн ҫурчӗ ҫине ҫирӗплетрӗҫ. Ҫут тӗнчерен 118 ҫул каялла уйрӑлнӑ Иван Ефимовӑн ырӑ ятне сума сӑвакансем халь те ӑна юнашар пулнӑнах туяҫҫӗ-тӗр. Асӑну хӑмине уҫма пысӑк пуҫлӑхсемпе пӗрлех Иван Ефимовичӑн тӑванӗсем те килнӗ. Надежда хӑйӗн тӑванӗн аслашшӗн пиччӗшӗн ятне вилӗмсӗрлетессишӗн тӑрӑшнӑшӑн тав турӗ. Ефимов Иван Ефимович пирӗн тӑван лекет, пирӗн ялтан, ялта ҫуралса ӳснӗ. Ҫамрӑклах 24 ҫулта вӑл военком Чувашской Республики пулса тӑнӑ. Питӗ пысӑк тав калас килет, тав сӑмахӗ калас килет организаторсене ҫакӑн пек пысӑк мероприяти тунӑшӑн паянхи кун. Хамӑр тӑвансенчен, хамран питӗ пысӑк тав. 1920-мӗш ҫулта Иван Ефимович Чӑваш автономийӗн ҫар ӗҫ комиссарӗнче тӑрӑшма пуҫланӑ. 1925-мӗш ҫулта вара республикӑн шалти ӗҫсен халӑх комиссарӗ пулнӑ. 20-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче аслӑ пӗлӳллисем Иван Ефимов Хусанти педагогика институтне пуҫлӑх пуканне йышӑннӑ. 1938-мӗш ҫулта ӑна арестлесе вунӑ ҫуллӑха йӗплӗ пралук леш енне ӑсатаҫҫӗ. Пенсие тухас умӗн вӑл Шупашкарти пӗр техникума ертсе пынӑ. Патшалӑх умӗнчи пысӑк ӗҫсемшӗн Иван Ефимович Ленин орденне тивӗҫнӗ. Чӑваш Республикин ҫар комиссариачӗн Шупашкарпа Сӗнтӗрвӑрри районӗсенчи пайӗн пуҫлӑхӗ Эдуард Комиссаров чыслӑ лару-тӑрура асӑну хӑми уҫни ахаль пулӑм ҫеҫ мар, пирӗншӗн паллӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ терӗ. Ҫамрӑк ӑрӑвӑн вара пирӗн мухтавлӑ ентешӗмсемпе тивӗҫлипех мӑнаҫланмалла. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Николай Яковлев. Иртнӗ ҫул полицишӗн ҫӑмӑлах пулмарӗ пулсан та преступлени тӑвасси палӑрмаллах чакнӑ. Паян шалти ӗҫсен министерствинче пӗлтӗрхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Ларӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Иртнӗ ҫул пӗтӗмпе 14 000 ытла преступлени палӑртнӑ. Ку 2012-мӗш ҫулпа танлаштарсан 14% сахалтарах. Чӑваш Ен преступление уҫса парас ӗҫре Атӑл тӑрӑхӗнчи иккӗмӗш, Раҫҫейре саккӑрмӗш вырӑнта. Пурлӑх ҫаратакансене, автомашинӑна хӑваласа каякансене, ҫынна улталакансене, обществӑри йӗркелӗхе пӑсакансене, саккуна пӑсса хӗҫ-пӑшал усракансене сиенсӗрлетес ӗҫре кӑтартусем лайӑхланнӑ. Ҫапах кунпа ҫырлахса лармалла мар, палӑртрӗ шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов. Паянхи куна тунӑ преступленисен 72 процентне ҫеҫ тупса палӑртатпӑр. Ку ҫителӗксӗр терӗ вӑл. Ҫавӑн пекех профилактика ӗҫӗсем ирттерни ҫынсен пурнӑҫне упраса хӑварма пулӑшать. Ҫапӑҫакансен, ҫаратакансен, улталакансен, чӗртсе ҫунтарса яракансен шучӗ чакнӑ. Ҫавӑн пекех саккуна пӑсса ҫын ӑс-тӑнне анратакан, ӳт-пӗвне хавшатакан япаласем сутас ӗҫре 330 ытла тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пӗтӗмпе полици ӗҫченӗсем 11 килограмм ҫурӑ наркотик им-ҫамӗ туртса илнӗ. Иртнӗ ҫул каварлашса тунӑ 170 преступление тӗпченӗ, 45 ҫынна уголовлӑ явап тыттарнӑ. Паянхи куна ҫул ҫинчи лару-тӑру канӑҫсӑрлантарма пӑрахмасть-ха. Пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫӳрени, ӳсӗрле руль умне ларни, правилӑсене пӑхӑнманни инкек патне илсе ҫитерет. Ҫул ҫинче пӗлтӗр 2040 ытла транспорт инкекӗ пулнӑ, 253 ҫын вилнӗ. Чи малтанах право йӗркине упракансен тӗслӗх кӑтартмалла терӗ шалти ӗҫ министрӗ Сергей Семенов. Район тытӑмӗнче вӑй хуракансене ӗҫе тӗрӗс йӗркелеме ыйтрӗ, преступление тупса палӑртас ӗҫе ӳстермелле терӗ. Михаил Игнатьев шалти ӗҫ министерствинче вӑй хуракансем Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн пысӑк ӗҫ тунине палӑртрӗ. Кунсерен преступноҫ шутне чакарса пыма, саккуна пӑсакансемпе вирлӗрех кӗрешме ӑнӑҫу сунчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков. Паян ирхи сакӑр сехетре Ҫӗрпӳ Чӗмпӗр ҫулӗ ҫинче Ҫӗрпӳел ялӗ ҫывӑхӗнче авари пулнӑ. Икӗ ҫӑмӑл машина ҫапӑннӑ, виҫӗ ҫын вилнӗ, улттӑн аманнӑ. ВАЗ 21 руль умӗнче ларакан 22 ҫулти каччӑ юр ҫунӑран тата ҫулсене хӳсе кайнӑран автомашинӑна тытса чарайман, хирӗҫ килекен транспорт айне кӗрсе кайнӑ. ВАЗ 21 машинӑри 41 ҫулти арҫын, унӑн мӑшӑрӗ тата вӗсен 20 ҫулти хӗрӗ вилнӗ. Хыҫалти ларкӑч ҫинче ларса пынӑ ҫирӗмри тепӗр пассажир йывӑр аманнӑ. Икӗ транспорт водителӗ тата Вольвӑри виҫӗ ҫын халӗ больницӑра. Шупашкарти Пирогов урамӗнче улттӑмӗш ҫуртра психиатри больници вырнаҫнине пурте пӗлеҫҫӗ. Кӗҫех унта Аслӑ Турӑ Амӑшӗн турӑшне халалланӑ чиркӳ уҫӑлмалла. Паян унӑн ҫавра тӑррине витрӗҫ. Шупашкарта йывӑҫ чиркӳсем сайра-хутра хӑпартаҫҫӗ. Вӗсене ытларах чухне вунтӑваттӑмӗш, вунпиллӗкмӗш ӗмӗрсенче Владимир Архангельск тӑрӑхӗсенче лартнӑ. Чӑваш Енре те ҫав тапхӑрти илеме тепӗр хут чӗртес тӗллевпе Шупашкар епархийӗн священникӗ Михаил Павлов архитекторпа пӗрле ҫак проекта хатӗрленӗ. 2015-мӗш ҫултанпах ун тӗлӗшпе тар тӑкса ӗҫленӗ. Пӗлтӗр ун никӗсне хывса ӑна хӑпартма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ чиркӳре юрлакан хор валли шыва кӗртмелли уйрӑм вырӑн пулӗ. Ҫакӑнта унӑн тӗп уйрӑмлӑхӗсем. Ҫар ытла ҫынна вырнаҫтарма пултаракан чиркӗве паян ҫавра тӑррине витес тӗллевпе пухӑнчӗҫ. Слава тебе, Боже наш, слава тебе! Царь небесный, утешитель души истины, Чиркӳ ӗҫченӗсем хӑйсем вӑй-халне шаннӑран ытла хаклӑ тырӑсене хапсӑнман. Турра ӗненекенсем панӑ укҫана пухса пырса пурин кӑмӑлне те тивӗҫтерекеннине хатӗрлеттернӗ. Чиркӳ ҫӳллӗшӗ 25 метр ытла. Юпа хӑмапа хӑйӗн ӗҫ-хӗлпе пулӑшакансем те ҫителӗклӗ. Николай калӑпӑр транспортпа тивӗҫтернӗ. Пирӗн ҫӗршывра нумай чиркӳсене пӑснӑ. Пӑсакансем кам пулнӑ? Ӑна ют ҫӗршывран килсе пӑсман, хамӑр ҫынсемех, хамӑрӑн аслӑ ӑрусемех пӑснӑ. А пирӗн ҫамрӑк поколени ӗнтӗ мӗн тумалла? Пирӗн ӑна восстанавливать тумалла, майласа, туса, хӑпартса хӑвармалла май пур чухне. Вот ҫавӑн пек кам май пултарать, кам пулӑшма пултарать. Эп хам енчен каласшӑн, пока эпир ӗҫленӗ чухне, чупса ҫӳренӗ чухне пулӑшмалла. Ҫавӑн пек шухӑш ман. Чиркӳ ҫитес вӑхӑтра психиатри больницинче сипленекенсене, ӗҫкӗпе аптӑракансене, наркомани серепине лекнисене йышӑнӗ. Хулара пурӑнакансем те палӑртнӑ кунсенче килме пултарӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика. Паян Чӑваш патшалӑх юрӑпа оперӑпа балет театрӗнче Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ пуҫланнине чаплӑ лару-тӑрура палӑртрӗҫ. Уява интеллигенци, общество представителӗсем тӳре-шара пуҫтарӑнчӗ. Театрти фойере пирӗн культура пуянлӑхне сӑнлакан курав ӗҫлерӗ. Унта вырнаҫтарнӑ экспозицисемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, ытти сумлӑ хӑнасем пысӑк кӑмӑлпах паллашрӗҫ. Сцена ҫинче вара ҫак асамлӑ каҫ культурӑра вӑй хурса ӗҫлекен чи пултаруллӑ ҫынсене чысларӗҫ. Кӑҫал Раҫҫейри культура ҫулталӑкне Чӑвашра та чаплӑн паллӑ тӑвасшӑн. Ҫавна май унпа ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫине те ҫивӗчрех пӑхӗҫ. Калӑпӑр, хӑш-пӗр ялта клуб та ҫук, апла ку енӗпе тӑрӑшмалла. Шупашкар районӗнчи Ҫӗньялсен культура вучахӗн хӗрӳлӗхӗ вара пурин валли те ҫитет. Ҫӗньял клубӗ 1956 ҫулта хута кайнӑ пулсан та йывӑҫ ҫурт никӗсӗ ҫирӗп-ха. Кунта кашни кунах ачасем шкул хыҫҫӑн хаваспах килеҫҫӗ. Тӗрлӗ кружоксенче хӑйсен тавракурӑмне пуянлатаҫҫӗ, ӑсталӑха вӗренеҫҫӗ. Клуба кӗнӗ-кӗменех савӑнӑҫлӑ кулӑ тата юрӑ-кӗвӗ илтӗнет. Ҫӑлкуҫ ансамбле ҫӳрекенсем автаҫӑ ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Ара кӗҫех уявсем ҫитеҫҫӗ. Клуб хӑнисене ҫӗнӗ номерсемпе тӗлӗнтермелле. Пултарулӑха аталантарма вара кунта мелсем ҫителӗклӗ. Нумай пулмасть кӑна ташӑ пӳлӗмӗнче юсав ӗҫӗсене ирттернӗ тата ҫӗнӗ музыка аппаратури туяннӑ. Ҫак ушкӑнсене ертсе пыраканнисем вӗсенчен нумай килет, вӗсем питӗ тӑрмашса ӗҫлеҫҫӗ. Хамӑр ҫак клуба килсессӗн ӑшӑ вӑл, вырӑнӗсем пур, халӑхӗсем килсех тӑраҫҫӗ. Мелле, мӗнле мелле мар, мелле. Халӑх пире ӑнланать, пирӗн патне килеҫҫӗ, хавхалантарса тӑраҫҫӗ пире, пулӑшаҫҫӗ. Ҫавӑншӑн ну, малалла та аталанса пырсан ҫак ӗҫлемелли майсем татах сарӑлсассӑн эпир савӑннӑ пултӑмӑрччӗ кӑна. Ҫӗньял клубӗнче сцена та пит курӑмлӑ, залӗнче те пайтах ҫын вырнаҫма пултарать. Ҫак пӳлӗмре ҫулран-ҫул вырӑнти артистсем хӑйсен сцена ӑсталӑхне аталантараҫҫӗ. Валентин Захаров 1993 ҫултан пуҫласа 2012-мӗшӗччен ҫак клубӑн пуҫлӑхӗнче тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах вӑл театрта чи сумлӑ рольсене вылянӑ. 40 ҫул ӗнтӗ Валентин Николаевич театрӑн асамлӑхне уҫса пурӑнать. Унсӑр пуҫне клубӑн ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен те манмасть. Клуб вырӑнӗнче малтан чиркӳ пулнӑ. Кайран колхозниксем хӑйсен бригадисем пуҫтарса шкул туса пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫак клуба тунӑ. Хальхи саманара пур ҫӗрте те информационно-культурный центрсем теҫҫӗ. Пирӗн ҫак центрта ӗнтӗ халь ӗҫлет виҫӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнне ятне илнӗ коллективсем. Чи малтанхи вӑл театр ушкӑнӗ. 1977 ҫулта илнӗ халӑх пултарулӑх ушкӑнне. Кайран ун хыҫҫӑн фольклор ансамблӗ 1995 ҫулта. 1995 ҫулта ҫуркунне ташӑ ансамблӗсем илеҫҫӗ халӑх пултарулӑх ятне. Хӑйӗн ӗмӗрне пуҫланӑранпа Ҫӗньял театрӗ тӗрлӗ ялсем тӑрӑх ҫӳресе хӑйсен спектаклӗсене кӑтартса ҫынсене савӑнтарать. Ак халӗ те артистсем ҫӗнӗ спектакле вӗренмешкӗн юратнӑ клуба пуҫтарӑннӑ. Амарӑм. Патӑм. Хам аллӑмпа хам тыттартӑм. Тӑхта-ха, маткӑсене урӑх укҫа ҫук вӗт-ха. Темиҫе ҫул хушшинче спектакль ҫине спектакль лартнӑран Ҫӗньял театрӗн артисчӗсене пӗрре пӑхсах палласа илекен пулчӗҫ. Анчах кунта никам та ҫӑлтӑр чирӗпе аптӑрамасть. Пушӑ вӑхӑта шеллемесӗр театр тарҫисем пӗрле пухӑнса ҫӗнӗ рольсене сцена ҫинче туптаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем Альбина Никитина ҫырнӑ «Ҫӗнӗ ӗмӗрти хуняҫӑм» хайлав тӑрӑх ӗҫлеҫҫӗ. Тӗрӗс мар тума юрамасть. Ҫӗньял театрӗн режиссерӗ Зинаида Петрова пӗр йӑнӑша та сиктерсе хӑвармасть. Унӑн алли ҫирӗп, ахальтен мар пулӗ Ҫӗньял театр ушкӑнне халӑх ятне параҫҫӗ. Ҫак пирӗн халӑх театрӗ тивӗҫлӗн ҫак таранчченех тытса пырать хӑйӗн ҫак халӑх театрӗ ятне. Ӑна эпир, паллах, 76-мӗш ҫулта Владимир Суздаль хулине фестивале кайсассӑн тивӗҫлӗ пултӑмӑр. Унта эпӗ хам та выляса, Кубыркинӑна выляса, кайран вара унтан килсессӗн, сӑн ӳкерчӗк ҫинче авӑ тӑратӑп эпӗ. Унтан килсессӗн вара пирӗн ҫак хамӑр Шупашкарти жюри, комисси пире чӑннипех те Ҫӗньял драмкружокӗ тивӗҫлӗ халӑх театрӗ ятне илмешкӗн тесе пире вара халӑх театрӗ ятне пачӗҫ. Зинаида Николаевна Ҫӗньял театрне 1975-мӗш ҫултанпах ертсе пырать. Унтанпа питӗ нумай спектакль лартнӑ ӗнтӗ пултарулӑх ушкӑнӗ. Ҫакна спектакльсене лартнӑ чухне тунӑ сӑнӳкерчӗксем ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫӗньялти информаципе культура центрӗнче кашни пӳлӗмре халӑх ушкӑнӗсен ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен пӗлтерекен дипломсемпе хисеп грамотисем тата кубоксем пур. Анчах пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗмӗрӗпех чапшӑн мар, юратнӑ кураканшӑн, юратнӑ тӑрӑхшӑн тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Андрей Спиридонов. Культура ҫулталӑкне халалланӑ мероприятисем вӑй илсех пыраҫҫӗ. Республикӑн халӑх пултарулӑх ҫуртӗнче кӑҫалхи пӗрремӗш курав уҫӑлчӗ. Вӑл асамлӑ чӑваш тӗррин тӗнчипе паллаштарать. Республикӑн халӑх пултарулӑх ҫуртӗнчи курава ахальтен мар ытарлӑн тӗрӗ тӗнчи ят панӑ. 6 хут 7 галерея чӑваш эрешӗн илемӗ ӑшне путнӑ. Питӗ пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗ Кузнецова Надежда Михайловна. Вӑл тӑрӑшнипе ӗнтӗ библиотека ҫумӗнче пуҫтарнӑ чӑваш тӗррине юратакан халӑх. Вӗсем хушшинче, паллах, чӑвашсем кӑна мар, вырӑссем те пур, анчах та вӗсен тӗллевӗ тӗрре, чӑваш тӗррине вӗренесси. Мӗншӗн тесессӗн пурте пӗлеҫҫӗ ӗнтӗ, чӑваш тӗрри пек ҫав тери хитре, ҫав тери кӑткӑс тӗрӗ тӗнчере тен ҫуккӑ та. Эпир ҫакӑн пек шутлатпӑр. Ҫавӑнпа та ӑна алла илме, ӑна вӗренме ҫӑмӑл мар. Питӗ пултаруллӑ, тӑрӑшуллӑ, чӑтӑмлӑ ҫынсем ҫак клуба ҫӳреҫҫӗ. Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫемьепе вулав центр ҫумӗнчи тӗрӗ тӗнчи клуба ҫӳрекенсем урӑх профессипе ӗҫлеҫҫӗ пулсан та тӗрӗ ӑсталӑхне кӗске вӑхӑтрах алла илнӗ. Чӑваш тӗррипе эпӗ тахҫанах кӑсӑкланнӑ, шкулта вӗреннӗ чухне кӑсӑкланма пуҫланӑ. Анчах та чӑваш тӗррине тӗрлеме Валентина Алексеевна Минеева паллашнӑ хыҫҫӑн 2009-мӗш ҫулта тӗрлеме пуҫланӑ. Ҫак клуба пуҫарма сӗнекенни те Валентина Алексеевна Минеевах пулнӑ. Чӑн малтан клуба ҫӳрекенсем чӑвашсем мар, вырӑс хӗрарӑмӗсем пулнӑ. Вӗсем трактор заводӗнче ӗҫлетчӗҫ. 17 хӗрарӑм ҫав заводран пуҫтарӑнса килсе ҫак клубра тӗрлеме вӗренме пуҫларӗҫ. Тӗрӗ тӗнчи клуба ҫӳрекенсен ӗҫӗ курӑмлӑ. Кунта ал тутрисем, питшӑллисем, сӗтел ҫиттисем, кӗпесем. Кашни япала ҫинче илемлӗ чӑваш тӗрри. Пӗринчен тепри хитре. Кашни тӗрӗн хӑйӗн вӑрттӑн пӗлтерӗшӗ. Тӗрлекенсем Надежда Кузнецова вӗрентекен пулӑшнипе хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх япалисене ҫутта кӑларнӑ. Хусанӑн вӑй пулмалла ӗнтӗ ҫак. Ну, паллах ӗнтӗ, тӗпчевҫӗсем те пулӑшаҫҫӗ. Дом народного творчества кунта ӗнтӗ ҫак питӗ чаплӑ ӑшӑ ҫурт теме пулать. Халӑх ӳнерӗн ҫурчӗ. Специалистсем пур уже, энтузиастсем пур, ӗҫлекеннисем пур, тытса пыраканнисем пур. Ҫав питӗ паха. Тӗрӗ тӗнчи клуб ӑстисемшӗн ҫак курав пысӑк утӑм шутланать. Вӗсем малашне те курав ҫине курав йӗркелесе чӑваш халӑхӗн культурине аталантарасшӑн. Илемлӗ чӑваш тӗррине тӗрлеме пӗлсен кӑна. Республика кӑларӑм валли Светлана Лейкимова, Николай Яковлев. Шӑматкун кӑрлачӑн 18-мӗшӗнче Шупашкарта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Раҫҫей тата Чӑваш пичечӗн кунне пал тӑваҫҫӗ. Наци телевиденийӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнчи уява уҫӑ эфирта кӑтартӗ. Трансляци 10 сехет те 30 минутра пуҫланать. Хаклӑ ентешсем, эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.